Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang a komersyante ni Salvador. Pinagsina ida ti dadakkel na, kanti sigud akayan ayat na. Taim paasawa da kan ni Olga apada na abaknang. Iti sabali abangir, sakbay apimusay ti ina ni Ethan. Asigud akayan ayat ni Salvador. Impampun na ti ubing kan ni Anita. Iti panaglabas ti panawan. Naamuan ni Salvador ang masikog ti ex na, idinagsina ti dalanda. Naduktalan na, anabayag gaya man apimusay ti ex na. Iti may sang aldaw, nag-apply ni Ethan, kas trabahador iti restaurant ni Salvador. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan mo. Anya ti apelyedom. Anya tinaganti inam. Apay ka di, sir. Ethan, yawat mo ti bayo datam. Iyawat mo adagos kanyak ti bayo datam. Adtoy, sir. Sana mayos ti apelyedom. Awan ka di ti amamom nga agmayos. Awan, sir. Clavier ti apelyedok, sir. Awan ka di ti amamom nga agnagan iti Eli Mayos. Awan, sir. Anita Clavier ti inak. Kasta ka di. Kunaklakit din. No, anya, sir. Lipatin yon. Mabalinda ka panawan dito opisinak. Sir, agtrabaho ka din ni Ethan ditoy? Please, sir. Sige. Mangrugiitan. Isurum no anya dagiti aramidan na. Agyaman kami unay, sir. Apay nga taakas jay ti reaction ni sir. Idi nakita na ka. Mas dawak mat nga rod. Uray siya. Naklaatak. Tsak mailadawan ti rupa na. Apaman anakita na ka. Amang ano da kaing ingas ko nga mamuna. Nalabit akas na. Di na magnapay adagos ti inam kan apelyedom. Anya nga ta ti istorya iti likodan ti kinataok. Sikat ti makasungbat dita. Wano, ninanang mo ti makaibaga. Ay, maistoryak to man kininanang ti reaksyon ni boss. Idi nakita nak. Madamag ko man gayam. Nakitam ka din ni tatang mo? Saan? Kunamot ni nanang. Anatayan ni tatang, idi ubingak pa'y. Sir, anya ka di day takit kita takas la mariribukan ka. Dahito man kaskastra ka, janitor. Kaing ingas launay day di Eli nga ex ko. Ha? Ay, kita akman. At iti bayo dayta na. Kitaan tiladawan na. Kaing ingas day di Eli. Nataer abaraw. Sa bali mat ti apelyedo kan lugar na, sir. Mayos day di ele akunayaw. Idin to tak Clavier mat day tawi. Kanayon mo man asiputan day ti abaro. Apay akas to'y ti mariknak. Ha? Anya ti marikrik nayo akunayaw, sir? Jak maawatan. Ngamawan pangipagbagam. Jak kayat amaamuanda. Apas pasiputak kan kaday ta abaro. Ariglado, sir. Ay, sir, inawat yu ka din kas janitor? Inawat ko. Nga uray awan experience na. Kagap-gapo na kano, ijay away. Si kamat gayam ti kabarbaro nga empleyado. Amom kadimot lang ter aramidam. Ikagumaak, sir. Ha? Di nakawagan iti, sir. Manong langin. May saak mat nga empleyado dito, oy. Siya ti makannawan ni sir. Nabayagak nga minin dito, oy. Kasta ka di, manong. Sapay ko ma. Tagbayagak mat ditoy. Ubing ka pa'y. Di ka kadiagad adal? Agurnungak pa iti pagadal ko, manong. Anya ti trabaho ni tatang Mau?
Jak pa'y nakita ti amak, sir. Rubingak pa'y kano, idinatay. Ay, katinam nga ay. Anya mo ti trabaho na. Manalon kami, sir. Ngam basit lang ti taltalunan mi. Iso nga imayak ditoy. Tapno agurnongak iti pagadal ko. Manalon kanumat gayam ti pamilya ni Ethan. Awan kanun amana, sir. Asino ti agtalon? Tay may mat ditoy. Day tatisaan ko adinamag, sir. Kunana nga agurnong kanaw para iti panagadal na. Nasingpet nga ubing nga rod no kasta. Ngam si putam latta. Nupod numat lang ti bagbagana. Ay, sir, kayat yu kaday. Tadda mapan ijay ilid nga agimbistiga. Sige. Ngam masapul asan da ngagpadlaw. Manglimlimo da. Tapno di da maamuan nga dagim imbestiga. Sige, sir. Awagak ti may sa detective. Tamapan iti lugar daitan. Masapul asaan ang nakakotse ti mapanijay. Ariglado, sir. Kumuyugak iti detective. Tapno makitak ti lugar daitan. Kampay iday. At dagayam ko amapan ko pasyaran ni Jay. May saka di ti baryoyo ko ni Ethan. Uy, Manong, agkabaryuan kami. Agkaadalan kami pa'y idi elementarya kan high school. Ay, at damot kat barkadak ijay Santa Ines a baryoyaw. Amangan no inakmat pat pasyar to ijay. Ay, kasta ka di, Manong? Makitam tumot nga ro ti baryumi, Ay, ayan ka di ti paradaan ti jeep amapan ijay. Asidaglaang mat iti bus stop, Manong. No makadisag kayo ijay ili, damagan nyo lang ti paradaan ti para Santa Ines. Damagag, no adda pa ijay ti barkadak. Sakbay amapanak. Daytoy ka di ti pagluganan amapan ijay Santa Ines, ading kaw. Wan, Manong. Itakadilaang amapan kayo, ijay? Wan, ading kaw. Dangamin gayam ko amapan ko pasyaran ijay. Sa dino ka di abanda ti papanan nyo. Nalawang amin ti barangay mi. Ha? Ay, ijay man asidag ti ayanda, Claire? Kastagayam. Umuna amadanon ti ayanda. Itibatog ti umuna a waiting shed. Adda ka di mat kaaruba da ijay? Adamot ka aruba da nga agnagan iti isan. Jaklaan mo, no nagtaray da adwa. Nagtaray? Agayan ayat da ka day. Saan ko nga amo man ka nagijay adwa? Nagkuyog da pimanaw. Amangan no nagtaray da. Sino nga tadi nagdamag may papan kadakler kan Ethan? Apay, anya ka di ti dinamag da. No asino ka no ti akin anak kadakwada? Apay adamdamagan da. Sika ka di ti nagdamagan da. Una, idikuan, nagpadaya damot. Dinamag mo ko ma, no apay adinamag da. Sinong bataklat na ati damdamagan da? Jakon nagdamdamag. Sino nga'y dagita? Anya ti panggap da, taapay nagdamdamag da. Dinamag da no asino ti amanitan. Imbagak mat ajak amo, tasimangpet ka nga addan ubam nga ubing. Imbagam ka di nga anak ko? Imbagaklat na nga rood asimangpet ka idi nga adda ubam nga ubing. Anya ka diti pa kakumikumam ita. Kanayon ka mo't abisi. Kanayon pa'y abisi ti cellphone mo. Anya ka di ti pakasiknaram no bisyak. Di ka matiramraman na. Inta kumamot agtur. Uray di Hong Kong laan. Jak masango ti aktor. Ingkano kayat mo. Itad ko ti masapul mo. No di na kayat ako yugan. Adakan ka da ita. Ado ti asikaswag. No kayat mo. I-process mo ti papeles mong aktor. Ada ka di kaduam ng aktor. Dagiti amigak. Ngam kadwada mo't dagiti asawa da. Siyaklaan ti awan kakuyog na. Imbagdag iti amigam, tawan ti adu apaka kumikumanda. Uray ka na yung dang aktor, mabalin lata. Sir,
Naamuan may nga anak ni bakat anita ni Ethan. Apay nga ta akaing ingas launay day di Eli. Naira na lang ata. Nalabit akas ta, sir. Adumat nga minti agkakaingas a tao. Nalagantirik na kenkwan. Iliw ko la siguro kini Eli. Nalabit akas ta, sir. Ngam, iti sumagmamanong aldaw akaadda na ditoy. Nagagat kan nasingpatmat ni Ethan. Sa anak-anak kamali ang nangalakan ko na. Numakaadal, agbaliw mo tibiyagda nga gina. Saan kano anak ki asawa ti inana, manipod ubing pay ni Ethan. Anak na kano iti kinabalasang ni Ethan. Kaslamot lang iti anak ko. Anak ni Eli iti kinabalasang. Tasaan kami pa'y nagkalay sa idinasikugak. Sir, kasano tayo itaas sa pulan ti anak yaw? Saan ngagsarday dagiti detective amang sapul? Sapay ko ma, tamasarakan da. Apay analiday kay manang. Pagta ka di parikot. Mailiwak iti anak ko. Kaano nga tanga umay pumasyar mat dito'y away? Aday ta ka manin. Iliw manin iti anak-anakan mo. Napatag kanyak ti anak ko. Makiasawa kamot ngamin, tapno maadaan kamot iti anak. Sino ko mga iti asawa? Mga asawa ka di iti balasang? No balasang, kasano ko mga agsikog kat babae kamot? Mangin insulto ka ka di? Tagpay sumat. Lalaki atap no agsikog ka. Sige, di ta ka pa'y, dadapapanak. Na, pimanawan ti kapsat ko. Ay, kasano ko maamang asawa iti babae, kat babae matiloko. Anya ka di ti araramidam na ti rabaw ti dakkel abato, nana. Adda na bang panunutok? Mapan ka di jay sudad. Una, nana, adaming klase mi inton bigat. Makitkitam ka di daitan kan Claire ijay sudad. Adayo ti pagad-adalan mi, iti pagpapaayan da restaurant, nana. Manipod idi pimanaw ti loko. Siya kon ti para arado. Saan ka di nga agadal dagi jay? Jak manam mo. Ang mga nogdindinadan adwa Dayta mo ti atap ko. Tanaasidagda iti tunggal maysa. Ang mga nuinton sumangput na. Kat masikugan ni Claire. Kasta mo ti atap ko. Saan da maituloy di panagadalda? Mabalinta siguro nga aginrol inton umaya pa nagsasarak. Umanay nga ta ti urnong ta? Di oray santa ngayon rol amin na subjects ta. Ininutan ta. Agtrabaho talat ta. Kiddawan ta nga rod ka ni boss ti oras ti panagklase, kan panagtrabaho ta dito restaurant. Kayat na nga ta. Ang mga no di na kayat ngay. Padasan ta ang makisarita No di na kayat, di pasensya. Inton sumarno laangan ti panag-enroll ta. Sayang no maitantan manin ti panagadal ta. Kapilitan no saan nga umanugot ni boss. Hello nanang. Nakaawag kayo met. Mailiwak, anak ko. May kawak iti kaawan mo dito'y balay. Di kagdanag nanang. Inton makaalak iti bakasyon ko. Umayak po masyar dita. Wan man, anak ko. Sumagmamanon abulan mo dita. Kaya't ko nga agawid ka pa'y kuma. Wan nanang. Nagtulag kami kini Claire nga kuyog kami nga agawid. Mangala kami iti bakasyon mi. Kaano ka diti plano mapanag-enroll, anak? Into numaya pa nag-enroll ko man, nanang. Oray saan ko nga enroll amin na subjects ko. Ininutak, tapno makalpasak, nang. Uray ka di mat ni Claire? Kastamot ti aramidan na? Wan nanang, aggidan kami nga ag-enroll. Agpada kami iti enroll. Tapno agkaadalan kami adwa. Ada-kada kayo dayta. Agsingsingpat kayo nga rood tapno makaturpos kayo. Wan nanang. Inta padasan akasarita ni sir. Bareng palubusan na ta nga agadal. Nga uri agtrab-trabaho ta iti restaurant na. Palubusan na tanga ta? Kasano nga rod ang maamuan ta? No di ta mapandamagan. Ha?
Mabit man lang. Asino day ta sumungad ang nakangato ti Kiday na. Agturong mat iti opisina ni sir. Dayta, jay ibagbagak nga asawa ni sir. Ang mga no isukit di agyan iti opisina. Delikado. Ay, naspak nga rod. Sapay ko nang nga istrikto. Iso nga tati agyan dita opisina ni sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Sound Effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.